tshatsho. Murangaphanḓa washu afha vho ri vha ḓo tou haleluya. Zwi amba zwa uri a ri gudi na zwa uri na ḓuvha ḽa u fa u tou tiwa vhukati ha vhaambo wa tiwa pfi nga ene ene muṋe ene muṋe u ḓo tou vhata haleluya a ta vhone sa vha tshi farwa tshi khou ta nṋe navho ri tou tiwa uri pfi ḽa mudzimu ḽi ri a ni vhaṋu ni vhaṋu ni tou tiwa luimbo lwo vha u khou imba hafha lu takadza badi lu ri ntakusedza murena wa u fhirisa zwa u thoma zwa vhudza hu na zwa u thoma na zwa mafhelelo mara ho muimbi uri a thi khou nyaga unga zwa murahu zwa mulovha zwi songo fana zwa ṋamusi ndi na mudzimu o vhea maipfi maṱukuṱuku afha mbiluni yanga fhedzi ndi mahulwane ri sherelane ri sa thu fhedza tshifhinga ndi kha vhakolosa 3 verse 1 to 4 zwino ha arali no vuwa na kristo ṱoḓani zwa ṱaḓulu arali uri hafha hu khou kanakaniwa uri arali-ha vhone vho vuwa na kristo kha vha ṱoḓe zwa ṱaḓulu Yeah. he Amen. kha vha sedze zwa ṱaḓulu Amen. hu na kristo a vha hone o dzula thungo ya tshaula tsha mudzimu elekanyani zwa ṱaḓulu amen hoyu muṅwali u khou dzhia mihumbulo a i kuvhanganya fhethu nthihi uri vhone kha vha elekanye zwa ṱaḓulu he vha nanga hone mihumbulo yavho kha i vhe ṱaḓulu hu na kristo a vha hone kha tshanḓa tsha uḽa tsha mudzimu Yeah. elekanyani zwa ṱaḓulu ni songo elekanya zwa shangoni ngauri no fa no fa ni vhafu Amen. no fa huno vhutshilo haṋu ho dzumbama mudzimuni na kristo Amen. hei Yeah. magana manga Hey. hei manga dzanga Yeah. ḽe ra ṋewa ḽone nga mudzimu dzanga Amen. vhavenḓa vha ri manga vhutshilo haṋu ho dzumbama mudzimuni Yeah. hune kristo a vha hone zwino elekanyani zwa ṱaḓulu ni songo elekanya zwa fhano shangoni arali vha vha nga tshifhinga tshine tsha khou tevhela zwa rine ra khou uri ri khou ita zwa ṱaḓulu ndi zwone zwine ra fanela uri ri elekanye zwone awara iṅwe na iṅwe muthu funa vha khou elekanya ngori i awara tshi ḓa ndi ya gai ndi ya gai kha vha vhe na budget ya tshifhinga haleluya ri ya gai ri tshi takuwa ri khou elekanya mini ri tshi takuwa ri khou elekanya u vha u aina elekanya zwa ṱaḓulu Yeah. huna kristo a vha hone Amen. uri heḽi ḓuvha ro ḽi fhiwa uri ri vhe ri khou elekanya zwa ṱaḓulu fhedzi u bva nga matshelo ri ḓo ri vhe ri khou elekanya zwa ṱaḓulu Yeah, that is true. haleluya Amen. ngauri no fa huna vhutshilo haṋu ho dzumbama mudzimuni na kristo arali kristo a tshi ḓo vhonala heyi ndi nḓivhadzo nḓivhadzo manga Yeah. haleluya Amen. arali kristo a tshi ḓo vhonala ene vhutshilo haṋu ndi hone na inwi ni tshi ḓo vhonala nae ni na murena Hallelujah. haleluya ni ḓo vhonala haleluya Amen. ipfi ḽa mudzimu ḽi ri arali ni tshi ita zwivhuya ni songo dinalea ni songo wara ngori ni ḓo kaṋa nga tshifhinga tsha hone Yes. haleluya Amen. ri ḓo dzula fha ri khou ita zwivhuya Yeah. zwine ra khou elekanya zwone zwine ri khou aga ita dzigoloi ri khou ita zwivhuya zwine mudzimu a vha na mushumo nazwo Yeah. mudzimu kha ri farise Amen. ri elekanye tshithihi tsha u ita zwivhuya phanḓa mudzimu Yeah. Hallelujah. Nṋe musendele zwine zwo no ndzhia ḓuvha ri ya nga baptist Yeah. Ah. Okay. Zwa ṱaḓulu. All right. Nda vha sabatha yo fhelaho. Zwino ri songo ṱuṱuwedza ri tshi imba ni. Vhona muḓivhisa kha ri imbisa zwavhuḓi. Ri imbela rine ro ṱuṱuwedza muthu wa rembulwa nga nga luimbo. Muthu wa fhola nga luimbo, u imba fhedzi wa fhola. Ri kha ḓi bva mushumo kha wa 44. Nḓila yanga i ya gonya misi yoṱhe, i ya gonya ndi rabela nga dakalo Murena ndi iwe takusende ime Yesu ngarutendo. Baba dzina ḽi Yesu Kristo wa Nazareth na nga tshifhinga muṋe wa vhoriṋe ri tshi ri khotsi ri kha ḓi o balangana. Baba ri humbela vhone muṋe wanga vha tshimbile na riṋe. Khotsi ipfi ḽa vhone ro ḽi pfa ḽi tshi khou amba u bva tshimatsheloni u swika zwino. Muṋe wa khotsi anga ḽi songo vha ipfi muṋe wanga ḽo welaho nḓilani zwino zwa i doba. Baba ḽi songo vha ipfi ḽo welaho mipfani khotsi muṋe wanga khotsi ḽa kwanyeledza nga mipfa. Ḽi songo vha ḽo wela muṋe wa khotsi anga lutombo lwa kunda muṋe wanga midzi ya u ṱoka hone. Kha ḽo vha ipfi muṋe wanga ḽo welaho mavuni avhuḓi. Muṋe wanga ri vhonele khotsi muṋe wanga ri tshi aṋwa mitshelo. Ra aṋwa muṋe wa khotsi anga ra vhonala tshivhidzo tshi khou aṋwa mitshelo. Nṋe ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi tshi ri khotsi kha vhe ri thusa muṋe wanga muthihi muthihi ri khou ṱuwa khotsi kha ḓi hanengei magoro dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta baba ri humbela vha tshimbile na riṋe muṋe wanga vha ri tenga vhuthu na zwine zwa khou amba khotsi kha vha tshimbile navho vha ambadze nga muya mukhethwa vha ḓodze nga muya mukhethwa na riṋe fhano khotsi kha ḓi bva muṋe wanga ri khou vha livhuwa zwingafhangafha zwe vha ri ita muṋe wanga ri vha sabatha yavhuḓi ya u ḓifha ri khou zwi livhuwa Jehova dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi tshi ri tsho tou vha tshilidzi a huna zwe ra ita nga dzina ḽa Yesu Kristo. Amen.